Khai, la khat sa kik ni aw, la makaite makaihna tawh. Dena a nisimin ci pen sa kik dih ni. A nisimin pen. I vekin ah dingto in ah, kilok ziazia ni maw. Hello, hello. Pai mahmah te. Guitar tumte om lo ia. A om bangbang tawh hi pah lele. A nisimin Topa itna, a nisimin Topa hoihna, a nisimin Topa hehpihna. Kicing den ni. A nisimin a thumanna, a nisimin a kamciamte, a nisimin hong piak thuphate. Kicing den ni. Mitui muangte a daisak thei Topa, a tawntung i deih tawh hong omkhawm den hi. Kha ci om ngei lo, damna ci om ngei lo, hong len den, bang len a khut tawh. Hong nusia ngei lo hi, hong taisan ngei lo hi, hong mangngilh ngei lo hi, a nisimin. A nisimin Topa itna, a nisimin Topa hoihna, a nisimin Topa hehpihna. Kicing den hi. A nisimin a thumanna, a nisimin a kamciamte, a nisimin hong piak thuphate. Kicing den hi. Mitui muangte a daisak thei Topa, a tawntung i deih tawh hong omkhawm den hi. Kha ci om ngei lo, damna ci om ngei lo, hong len den, bang len a khut tawh. Hong nusia ngei lo hi, hong taisan ngei lo hi, hong mangngilh ngei lo hi, a nisimin. I vekin ah tu kik ni na. Topan kal khat khit kal khat hong kalsuanpih toto a, nakpi takin a lungdam hang ei. Tuni i ngaihsut khop ding Lai Siangtho pen dena hiah Sunday School naupang nihte i sim sungah a gen nuam hi hang ei. In tua pen a buhba hi pah maw. Korintu masa lian 3 a neu 1 panin a 23 dong ding hi na. Dena hong sim lakah na ciamteh khau hiam thei keng ina, a neu 3 a neu 6 le 7 tuni a a thubulphuh ding. Tua pen ZBCA gambup in ah tukum, nikum pan suak ta ve maw, nikum a zong khat vei gen ngei khin ing nah. En, tua a giat veina ZBCA ah i zak kholh ding a na tel uh hi nah. Maikal hi tai ciang ah, a paite ahi zongin, a pai lote zong inn panin ah za veve ding ciangin ah, tua dingin ah tuni-in ah a gel, a ngai khol ding, a kiging khol dingin ah hong tel ka hi. In a thulu pen a khangsak Pasian cih hi nah. Korintu masa a lian 3, a neu 6 le 7 na maw, hong sim ning e leh. Keima nasep pen khaici vawh hi a, Apollos nasep pen tui buah hi a, ahi zongin a khangsakpa ahih leh Pasian ahi hi, a neu 6na. Tua manin ah hih lai-ah thubulphuh pen a khangsakpa ahih leh Pasian. Tua manin ah a khangsak Pasian ci-in ah tuni-in ah thulu ding a kibulh hi hang. Hih pen ZBCA gambup in ah zong a na koihsa hi nah. Bang hangin ah hih koih hiam cih, hih i et dingin ah Korintu masa a lian 3 sung khempeuh i et loh a phamawh hi. Tua manin ah dena naupangte hong sim pen zong, i zaksa nih vei tak zai ciang ah pawlkhat in ciamteh kha dingin ah lamen hangin ah, a ciamteh kha lo i om khak leh zong tua i gen kawmkawm in na ciamteh un la, tua na phawk nai kei leh zong inn tun ciang ah sim kik theih hi cih zong a kipulak nuam hi hang ei. Tua manin ah Paul in ah hih lai a anna a neu 7na, khaici vawhpa le tui buakpa a thupi hi lo a, ci se hi. A khangsak Pasian a thupi bek hi ci-in ah hih lai-ah a thupisakna, Pasian a thupisakna hih lai-ah a gen tak ciangin a dang khempeuh thupi lo hi ci-a ngaihsut theih ding pen nakpi tak thupi. Tua manin ah khat veivei ciangin mihing i hihna tawh ei a semte in ah a kei thupi si ngei ci-a i ngaihsut khak leh ei a thupi hi lo zaw in ah a khangsak Pasian a thupi i hihna. Tuni-in ah ei tapidawte in, thu um mite in i phawk ding, i nuntakpih ding a thupi mahmah hi cih pen hong pulak nuam ing. Tua hi kei leh maw, i thupisak a tuamtuam om tak ciangin buaina a piang ei ve. Tua hi lian, i thupisak a tuamtuam om ciangin, i thupisak loh a tuamtuam hong om tak ciangin buaina a piang lian, kithutuah lohna a kipiang lian. Hih Lai Siangtho sungah zong kithutuah lohna om ahih manin ah Paul in ah Korintu pawlpite a na hilhna, a na taina Lai Siangtho ci leng zong kikhial lo ding. Tua manin ah hih Korintu pawlpi cih pen mi namkim a na omkhopna uh na hi gige ve, a tangthu ah en leng. Akhaia gam kici in ah, tua gam sungah, tua hun laitakin ah Roma Empire i theihsa mate, Rome kumpite in ah leitung bup zah ding tak ding a ukna sungah hih Korintu pawlpi pen koi ah om hiam cih leh Akhaia gam ah om in, tua sungah tua khua pen thupi mahmah ahih manin sumbawlna, tua ciangin ah minam vai-a Greek-te ahi zongin, Rome-te ahi zongin, Jew-te ahi zongin, minam tuamtuamte tua khuapi ah tengin, tua ciangin ah khua a thupi nak leh pen thusia in zong zui pah in ah thangtatna nasia mahmah hi ci lai hi. Tua ciangin ah biakna zong nam tuamtuam na om hi ci. In tua ahih manin ah tua Korintu sungah om pawlpi thu um mite lakah zong hih thute a na om tak ciangin thusia a na piang hi a. Tua manin ah Paul in ka laisai, tuni-in ah i thupisak ding pen thu dang hi lo-in ah hong khangsak Pasian bek a thupisak ding hi hang ci-in ah a na genna ahi hi. Tua manin ah Lai Siangtho a banbanin ah en suksuk phot ding hi hang hi. A neu 8na pai lo liauliau ia. A neu 8na, 7na pan 10na kan suak hang in ah. Pasian in kei tungah hong piak siamna zangin, inn lam siamte nasep teng semin a khuam thupi teng ka phut a, Apollos in tua khuam phuhsa tungah inn lam a zom hi. Tua khuam tungah inn lampa a kingaihsut mahmah ding kisam hi. Hih lai-ah Paul in Apollos le Paul amah i nasepna inn lam siamte, ei pau na gen ne ci lang lettama suak ve maw? Ei pau ngah ci ve ve. Lettama suaksak ve ve maw ta. En thei hi lai maw ta. Inn lamte i cih pen lettama kici hi cia, ciamnuihna a kigen ta pawl maw? En tua ciamnuihna a gen nuam hi khang inah. Tua inn i lam tak cianah sutpi a kinei hi a, khuam thupi pen a cih pen tua Paul in a na genna. Tua ahih maninah inn lam siampa khat tawh a na gentehna hi a neu 10na. Kei pen tua khuam thupi ka phut a ci hi maw? Khuam thupi pen bang hiam cih leh Jesu hiah en suak leng om suak ding. Keima phuhsa khuam thupi teng ahi. Ei sungah bel thupi teng cinah, ei tel dingah a hi ngelngel in cin maw? A Manglai sungah bel foundation cinah, foundation pen tampi om lo, khat cihna hi pah lel. A yang na tua sungah bel khuam tuamtuam bel om ven cin maw? A yang amah hi pen ei i ngaihsut theih dinga khuam pen khat bek om thei lo ai cianga cia hi a lai a tenah khuam thupi teng cia a na gen hi ngelngel in cin ei lai-ah. A yang na a Manglai sungah bel foundation cia uh inah khuam thupi bulpi a cihna hi pah lian. Tua maninah Jesu inah, Paul inah ka phuh khuam thupi teng ahi. Hih Khazih, Jesu Khazih cih sim loh kuamah dangin khuam thupi dang phuh theih nawn lo ding hi ci. Tua maninah tapidaw i hih nak leh Jesu nungzui i hih nak leh i kiphuh nading mun, ahih kei leh i kilam nading mun pen tua khuam thupi masa penpen Paul in ka phut hi a cih pen. A taktakin zong Paul i phuh zong hi khin lo lai inah Pasian inah a na zatsa hi inah, a yang inah Paul a missionary a kuanna ah a genna ah thu um nai lo mite lakah a gen ahih maninah amah a phuh masa pen hong suak a. Tua maninah hih khuam thupi a kiphut Jesu tungah eite a kilam ding hi hang. Tua maninah tua khuam thupi dang om thei lo ding, Jesu lo buang khuam thupi dang om thei lo ding cinah a na genna hi. Pai lo leuleu ia lo. 12na. Ahi zongin tua khuam tungah kham, ngun, suang manpha, sing, bi, lopa. Nam bangzah pha le. Sim pan ti. Kham, ngun, suang manpha, sing, bi, lopa. Nam guk pha mate. A nam tuamtuam ci lai cianga Manglai a ci lai, ETC extra cinah a dangdang om lai ding cihna hi ve maw? En tua teng bel i muh theih pak dinga a gen hinah. A nam tuamtuam tawh kilam thei hi ci. Biakinnpi i lam tak cianah hih a gen nopna en lam dinah ei ut teka lam ding cihna a na gen hi lo inah. A yang nah hih a gen nopna Jesu tungah i kilam tak ciangin i nasepna pen tua tawh kibang hi a na cihna hi ve. Tua maninah kham, ngun, suang manpha, sing, bi, lopa le a dangdang zong om thei lai maw, tua sungah kihel lo. Laidal ci khong zong om thei maitang maw. Kigen thei lo. Tua maninah tua pen ei i nasepna tek ding a na gentehna hi a. Bang hanginah tua teng gen hiam cih tak cianah eite muh theih pak dinga a na gen. Kham a manpha mahmah hi ve. Ngun manpha, suang manpha, suang manpha ci khin sang manpha hi photphot maw taw. In sing a manphatna ciang khat bel om veve. Bi ama zong ama i tanpho khat om veve. Lopa, lopa lian zong manpha lo na ci uh leh, bawng an ding a hoih mahmah hi veve maw. A yang Pasian a ding bel thei khang maw. A manphatna a tuamtuam ci ninah. Ahi zonginah hih lai a gen nopna ah value kibang lo hi a cih nopna hi photphot e i tel dinginah. Pasian sungah na i sep pen khat le khat, ei, nang sep zah ka sep zawh mateng cia dem ding hi peuhmah lo inah, ei i phaktan tawh i sep ding Topan hong deih hi cih pen hong phawksak nuam ka hi. A tangvalte, a taidan inah kam, ei themkhat a teekte na delh ding ci leng, hi thei lo ve. Tua i genteh nunga pawlpi picnic lai-a bawlung suih lai khawng bang phawk ahi ve maw. I lungsim bel tangval lai kei na kum tamte pawh i tai hang na kipha zo nawn lo ve. In tua dan mah inah Pasian nasepna sungah pen kei tua ka hih mateng, tua cih ding cih mateng, kua tawh dem ding hi peuhmah lo inah ei i hihna tantan tawh sep theihna Pasian in hong koihsak hi cih pen hong phawksak nuam ka hi. Hih lai-ah Paul in hong a gennopna tua hi pah. Ok, 12, 13na, tua kilamnate mei tawh kizeh ding ni hong tung ding a. Ni cihna ken hua tengah ka na bulsak i muh theih dingah ze-etna ni hong tung ding hi ci. Tua i nasepnate, tua nasepnate a bangci hiam ci-in mei in ze-et ding ahih manin a lam mite nasep ciat hong kilang ding hi. I nasepte man inah bei ei cih hi lo, bei lo hi cih pen hong kilangsak ahi ve hiah. Tua maninah tua pen bang hun ciang dong ni hiam cih leh Topa inah hong ze-et ding ni cinah, ze-et cih cianginah tua Topa hong ze-et ding ni pen ei lai sungah ze-et ding cih hiam inah a Mang lai sungah the day of the Lord cinah Topa Jesu hong pai ding ni a na genna hinah. Tua maninah tua Topa Jesu hong pai ni cianginah i nasepna khempeuh pen tua lai-ah a kilang ding cih a na genna hi ve. Tua maninah i nasepnate guaksuak lo hi cih pen khatna i phawk ding. Tua maninah tua i piak dena CDM piak lai bang ei pawlpi zong hat khol lo hi hang ei i piak pen maw, tam khol lo, mi zah zong pha zo lo. Ai hang inn lamah te tawh kithuzak ciangah bang kuaman thei kha kei ung e a cih tak ciangah i piak pen tam lo hangah i thadah pian e. A tua teng koi a hawm lai zong ei a ci a ngaihsun in. Dena zong oxygen bai zong kong gen tak cianginah i sanggamten zong na ngah thei, ngah lo thei, tua thupi masa lo inah. Ai hang tua i sepnate pen Topan hong ciaptehsak a, Topa adinginah lungsim mantak tawh i piakna le i piakna Topa inah vantungah hong na ciaptehsak hi ta hi cih pen tuninah hong phawksak nuam a. Tua maninah i nasepna, i piakkhiatna, i sep i bawlnate pen Topan hong ciaptehsak a, Topa hong pai ni cianginah tua teng khempeuh hong kilang ding hi ci. Zani khangno hunah sumpi piakna vai tawh ka na gen a, sehsuah i piak cianginah Malakhi sungah i sim tak ciangah vantung kongkhakte hongin, prenpaute hongin, toilette hongin, thupha kong buaksukna na mu ding uh hi ci hi ve maw. Ai hang tua thupha deihna tawh i piak leh pen Pasian in hong sang lo ding ahi ve. Pasian in hong piak ding pen tua pen amah i sep ding hinah, ai hanga en Topa a hi cia, en i telna tawh i piak ding, lungdamna tawh i piak ding pen Pasian deih. Ka cih tak cianginah khat kikhop man ciang hong gen a, ka laisia, tua dan liana nidanga ka sin ngei a, sehsuah khia leng hong behlap pahpah ding cia, tua ka lam vet leh bangmah hong pai vet lo. Hong cinah hong pai vet lo ding. Pasian in tua dan piakna Pasian a deih hi peuhmah lo. Pasian deih pen lungdamna tawh piak ding a deih bek ahi ve. Aw, Topa inah hih kei a hi ci a, tua theihna tawh i khenkhiat a, aw, Topa hih nang a hi e ci a i piak Topan tua a deih bek ahi ve. Hih pia leng hua ngah ding ci ahih ciangah tua pen i ngah loh tak ciangah i piak zah zong hong kitat in, tua tawh hong pai hiau in, tua pen Pasian deihna hi lo, Pasian deih banga sepna hi lo cih pen zani takin zong ka na gen a. In, ei Tapidaw nuntakna cih pen Topa Jesu hong kipiakkhiatna tungtawn inah a kibulphuh, ahih kei leh foundation a kikhia, Jesu hong piakkhiatna tungah a kinga a Tapidaw nuntakna hi na. Tua manin Topa Jesu inah na singlamteh pua inla ka nung zui in a cih pen ei a tek puak dinga zuih dinga hong na gen hi gige ei ve. Ei puak ding, tua manin laphuak siamte inah i puak ding singlamteh om kim hi ci ei ve. Tua manin puak ding, pai ding, Topa pai mahmah a pai ding. Tua manin Antioch khua panin ah Paul in Barnabas tawh thugenna panin ah mite in ah, a laisa hihte pen Jesu cih bangah a zuite hi ve aw, ci-in ah Tapidaw cih tua lai panah a kipan lian ahi ve. Tua manin ah Tapidaw i cih, Khristian i cih pen mite hong satna tungtawn a a na piang ahihna thu tuni-in ah hong pulak nuam ka hi. Tua manin ah tua i sepna khempeuh pen piakkhiatna tawh a kipai hi a, tua manin ah piakkhiatna pen ngah kik ding lametna peuhmah tawh piak ding hi peuhmah lo hi cih pen a kiphawksak nuam phapha hi hang e. Tua manin ah nasepna ni, i nasepnate hong kilat ni tak ciangin, den ah i Lai Siangtho simna paisuak lai leng. Hiah, 14na, mi khat in tua khuam tungah a lamnate bangmah a cih zawh kei leh a nasep thaman a ngah ding hi. Den a mei tawh ze-et ding in ah, tua pen i telpak ding a a kigen ahi ve. Gentehna mah inn khat mei kang leh tua sungah a kang thei khempeuh kang ding ahi ve. Kham le ngun om le zong kang veve ding. Ahi hangin ah kham le ngun pen a melsia bek ding a, ahi hang a bei lo ding cihna ahi ve. Dollar dal te na koih hang pen kang veve ding. Laidal tawh kibawl hi mawk ai ciang maw. Singte kangtum ding, bite kangtum ding. Mihing zong kangtum hi lai hi ven maw tawh. A vu bek cian hi ve a. Tua manin ah hih lai-ah Paul in tua Topa tungah i lam, i nasepna, hiah Happy Theatre a semte Pa Khupte in ah tel ngel lo dia maw tawh, inn lam ciang a na hih keite hi in ah. Tua dan mah a, inn i lam tak ciang a, i lap teng khempeuh pen Topa tungah a lam, eite khempeuh pen, leitung i nuntak sungah i sep i bawl pen Topa tungah eite in ah a bawlbawl, i piakkhiatnate, Topa min tawh i kalsuanna, sepna bawlna khempeuh pen Topa tungah a belhbelh, Topa tungah a kipiapia hi a. Tuate khempeuh den a i gen, Topa ni hong tun tak ciangin ah hong kize-et ding a, tua pen mei tawh halna tawh hong gen a. Hih pen, hiah Lai Siangtho, Sala, na kua lo. Late 66 ah zong hih bangin na gen. Bang hang hiam cih leh Pasian aw, kote na hong sin khin a, mei tawh ngun a kisin bangin kote na hong sin khin hi ci. Ei a sungah bel sin ci-in ah gen in ah, a Manglai sungah test ci ngiat maw. Test cih pen sin mawkmawk hi lo in ah, bang hi, bang mawk dia test. Ze-et cih mah ni maw maw. Ze-et den a i Lai Siangtho Korintu ah tawh gen leng, ze-etna phukha, sangna bang den lai vuan lo a phamawh cihna hi mawk ahi ve. Tua a genna maw. Tua manin ah Late sung bangah na en le uh cin, David kumpi mah, Topa, kei hong test dih in ci tawntung ahi ve. Kei ka kip hiam, ka kip lo hiam cih pen test. Tua pen hih siamna a sinte pawl in thei dih veng maw. Siamna hong lahte khong a kitup tak ciang a, amau tum bek hi lo in ah khat bangin tumsak, a gil khat tua Thaite a, na en kha ngei uh hiam thei keng in ah, a gil khauh mahmah ahih ciang a, suihsak, suih, hih ci dendan in ah suihsak, suihsak, bangmah a cih zawh loh tak ciang a pen thuak zo ing a cihna hi ve. Ze-etna cih zong tua dan, Topa kiang pan hong pai hih test na maw, Mangpau in a gen leng test na. Topa, ka thuak zo hiam, hong san dih in. Topa, nang deihna tawh kibang a kituak hiam ci-a hong san in ci-a, David bangin ah a tawntung in ah amah kisitna, kisitna ci ni maw, test na pen kisit, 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 kisit zel. Tua manin ah hih lai-ah a tawpna test na den a i gen pen, den a i gen pen maw, a tawpna kitest na hong tun tak ciangin ah, tua test na ah i muh theih dingin ah mei tawh a kihal bang hong hi ding a, tua sungah a kang lote bek in ah bangmah a cih zawh kei leh mei tawh kihal ding a, tua a nasepnate bangmah a cih zawh kei leh tua nasepna thaman ngah bek ding hi ci zen ahi ve. Tua manin ah tua mei cih pen khat lam panin ah en leng Kha Siangtho. Kha Siangtho i cih pen a dang hi lo in ah, Topa Jesu in ah ka Pa'n hong piak ding ci-a hong ciam nung Pentecost ni pek pan a ka gengensa a en suakte in ah tel ni in ah, a zang a ngaite in ah, tua Kha Siangtho pen a lamdangpi lo in ah Pasian mah hi pah lel. Pasian mah hi. Ahi hang a muh theih hi lo, lawn theih hi lo, Kha Siangtho, Kha tawh kibang hi. Den a i lasakna sungah zong om mah tawh Kha Siangtho hong kibuasuk. Peter-te Pentecost ni-a a kibuaksuk mah bangin ah, tua mei cih pen Kha Siangtho mah in ah hong check ding a, Kha Siangtho in bang hong check ding hiam cih tak ciangin ah, sepnate Pasian sawlna, ahih kei leh Pasian deihna tawh kituak maw, kituak lo cih pen hong sit ding hi lel. A kituak leh, oh, hih, hih hoih e, hih hoih e ci-a a kiciamteh ding hi pah lel. Tua a gen nopna hi. Tua manin ah i nasepnate, den a i gen bangin ah mei tawh hong kisit tak ciangin ah bangmah a cih zawh kei a leh, Topa deihna bangah ahih naknak a leh, tua pen thaman sang ding hi. Tua manin ah Topa Jesu in hih thu tawh kisai-a a gentehna, thu gentehna, khaici vawhpa tawh a na gen a, Mate sungah om, Marku sungah om, Luka sungah zong om, Johan sungah om tam thei lo maw. In, tua hi in ah khaici vawh ciangin pawlkhat lingbul sum omna ah a tu a, hong khang ding kipan in ah, ahi hangin ah lingte in depgawp in ah khuasuak zo lo hi ci. Tua a khiatna bang hiam ci-in ah, a nungzuite in dot tak ciangin ah, tua lingbul sum i cih pen leitung duhhop huaihamnate in ah, Manglai-a genna pen deceive ci hi ve. Deceive i cih leh lie i cih pen nam nih kibang lo hi ve. Lie cih pen khemna mawkmawk hi in ah, deceive cih pen Kawlte in ah phiayawng tuisawng ci ngiat ahi ve. Phiayawng tuisawng ci in ah, tua a man lo ding na lamah leh kaih, kaih pia kai ci hi ve. Tua pen bang hiam cih leh worldly things ci hi ve, worldly. Leitung nate in ah tua mipa a lungsim hei in, a Pasian sangah leitung na deihnate lian ahih manin ah, tua lingbul sum i cih pen tua teng in ah lehkaih ahih manin ah, tua khaici po zo lo hi ci-in ah Topa Jesu genna tawh hih lai-ah, den a i thamante mei tawh hong kizet ni tak ciangin ah bangmah a cih zawh loh ding cih pen, hih leitung nate in hong pai tak ciangin ah, tuate in ah hong khem zo in ah ei pen tua Topa kammal i sungah hong po zo lo cihna hi pah hi. Den ciang dong tua a themkhat gen lai ni in ah. Ahi zongin mi khat in a lamnate a kattum leh amah a sum hi ding hi. Tel lian mate, a kattum leh a sum hi ding hi. Thaman ngah lo ding cihna hi pah lel. Tua nate a lampa ahih leh meikat nading panin a suakta bang kekin a suakta bek ding hi. Topa upna, muanna, sanna, Jesu Topa hi ei, ka Honpa hi ei, ci-in ah sang ahih manin amah bel suakta dingin ah, vantung gam bel tung bek dingin ah, a hiangah a san ding mahmah om lo dingin ah, amah hih ding pen a tawpna, "Hei, lungdam ei, lungdam ei," ci-a khut beng bo ci-a khut bet ni loh ding dan hi tuak ei ve. Mi san teng mah tawh, hen letsong a kipiak ciangah a ngah lote in a kikhut beng mah hi ven maw. Hih pa pen tua a bangmah ngah lo a, a hiangin ah suakta bek in ah vantung gam bel tung sam dingin ah, tua lai-ah bangmah sang lo ding hi cih, hiah Korintu a lian 3:15na a na genna tua hi. 16na, note pen Pasian biakinn na hi uh a, na hi uh leh note sungah Kha Siangtho a teng ahih lam na kitheisa uh ahi hi. Dena a gengen pen, hih dena i gen leitung ci le sa vai teng lunggulh lua ahih manin ah, tuate in ah mihing Pasian kiang pan a hong lampialsak theihnate Paul in ah na na gen tang a. Tua manin ah note pen na body uh, na pumpi uh pen Pasian Kha Siangtho tenna biakinnpi hi lo hiam ci-in ah a na genna. Tua manin ah i sungah a teng Kha Siangtho, Pasian Kha Siangtho omna i pumpi pen siangtho ding, Pasian deih banga a kilam ding a kisam ngiat ahi cih pen hih lai-ah Paul in a na pulak ahi. Mi khatpeuh in biakinn susia leh Pasian in tua mipa susia ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian biakinn a siangtho hi a, note zong tua biakinn siangtho na hi uh hi. Hih pen tuni-a i gen ding topic tawh bel tam kisai kei in ah, a hiang a kizom a pai ahih ciangin ah i gen pak hi in ah, eite pen Pasian Kha Siangtho tenna biakinn ahih manin ah biakinn susia leh tua susia pa Pasian in ah susia ding hi ci hi ve. Hih pen thu nih in kigen thei a, khatna ah dawimangpa in ah ei hong khemna hi a, a nihna ah dawimangpa i sal a suak kua hi ding hiam? Eimah hi pah ding hi ve. Tua dawimangpa khemna a thuakpa in ah thuak. Tua manin ah Adam le Eva Pasian in ne lo ding cih pen dawimangpa ahi Satan in gulpi bangin ah a khem tak ciang, a nekkhak tak ciangin Tua dawimangpa i khemna hanga susiatna thuak in, tua hanga na si ding uh hi a cih pen tua lai pana a kingah lian. Tua manin ah mi khempeuh a si ding nam hong suahsakna pen tua hi lian. Tua hi kei leh maw, ei Pasian in leitungah nuamsa bek tham lo a, vantungah zong a si theih lohna, vantung nopna pen mun nih ah sang dingah hong na koih na hi gige a, a yang Pasian thu i man lohna hangin ah eite dawimangpa khemna sungah khatvei puk, tua pana amah i sal i suah tak cianga tun i pumpi a dingin ah a bawl siasia, zanin ah zong gen ing ei, khangno hun mah ah Paunak 23 sung ka sim uh a, tua sungah pumpi bawlsiatna a tuamtuam om ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh i lei kikham zawh lohna. I lei kikham zawh lohna cih pen lei cih ciangin ah pauna lam hi lo in ah nekna lamah i duhna a tuamtuamte maw, ei pumpi a dingah a hoih lote pen en duh zaw lai hi ve. Sikhang neite in voksa a thau mahmah duh zaw lai cih khawng a kigen ahi na. Zunkhum neite in ah niangtui bang hi leh a khum penpente mah a kiduh ci-in ah. Tua pumpi pen Pasian Kha Siangtho tenna biakinn ahih manin ah, Pasian Kha Siangtho biakinn a siatsak lo ding pen Pasian in deih hi cih pen hih lai-ah hong pulak a. Tua manin ah ei a thu um mite in ah Pasian tenna biakinn a pumpi, i pumpi Pasian in hong piak pen siangtho taka Topa deihna bangin ah Topa minthan nadingah i zat ding Paul in a hanthawnhawn ahi. Tua manin ah siangtho taka i zat ding, Topa minthanna kilat theih nadingin ah lungdamna, kipahna tawh nisima om theih nadinga cidamna a kisam ahi ve. Cidam zo kei leh khut beng zo lo ding, ding zo lo ding, lam zo lo ding, diang zo lo ding hi mawk ahih ciangin ah. Tua manin ah Topa biakinn pen Pasian in ah a siangtho dinga a na deih ahihna thu Paul in hih lai-ah kiciantakin a na gen ahi. Note khatpeuh in hih leitung ngeina ah a pilin na kingaihsut uh leh a pil taktak na hih theih nadingun a hai na suak phot un. Dena i gen mah bangin ah i thulu bel a tuam khat hi in ah hih tawh kisai-a gen kik leng. Korin pawlpite pen dena i gen mah bangin ah mipil misiam zong mi tampi tak om ahih manin tuate in ah a thutheihnate uh a sun uh tak cianga piahtana om ahi ve. Tua manin ah a neu 1 panin ah na sip en le hang. A neu 2na ah bang gen hiam cih leh Paul in note antak ne zo nai lo na hih manin ah bang ci ahi ta? Nawitui bek tulh ding kisam lai hi ci zen ahi ve. A bang hang ahi tam? Nawitui i kutulh pen lunin thei ding mate. Naupangte bangmah thei lo. Nawitui suahcil a kipan a kitulh ahi ve. Nawitui tulh cih pen kei kua ka hi cih dong a thei nai lo cihna hi mawk ahi ve. Tua manin ah Korin pawlpite pen tua bang tawh na na gente ahi ve. Tua manin ah amau pen bel hi kisa mahmah, Korin pawlpite pen thei pen i ngei, pil pen i ngei ci-a a na hih kei hi in ah. A yang Paul in ah hi kei ve aw, Pasian muhna ah note pen antak ne zo nai lo, nawi a ne lai naungekte na bang uh hi ci zen ahi ve. A hang pen bang hiam cih leh sim suksuk leh a nuai lamah pawlkhat in kei Paul pawl, pawlkhat in kei Apollos pawl, kei Peter pawl, pawlkhat bangin a sang penpen a gen in kei Jesu pawl na ci lai zen ahi ve. Tua manin ah pawl kikhenna, kei tua, tua pawl, tua pawl cih khawng dek suai uh teh, hihte na kipilsak mahmah leh a pil hi lo, tua pen hai ci takah a hai lai hi ci-in ah hiah Paul in a na taina hi. Tua mah bangin ah hiah simsuak lai leng tua tawh kizom mah in ah 18, 19na, 19na dena pilna tawh kisai pen hiah Lai Siangtho sungah a gennate mah Paul in na na gen beh. Hih leitung mipilna i cihte, ngaihsutnate pen Pasian adingin ah a haihuai thu hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah mipilte amau ngiat mah awk ding hi ci-in a gen. Pil a kisa a kite in a khat teng pen a tawpna ciangah tua a pil a sak teng mah ah ki-awk in kiphel thei nawn lo. Cih nading thei lo a om, a tawpna ciangah surrender a kul a cihna. Tua manin ah Paul in ah leitung pilnate hi lo hi. Tua ciangin ah mipilte ngaihsutna a mawkna hi ci-in ah Topa in ci-in ah thei hi ci-in ah na na gen lai. Tua ahih manin kuamah in midangte siamna kisialhpih kei un. Hih lai-ah Tua hi ve a thupi maw. Pawlkhat tenah midangte siamna cinah hiah Korintu pawlpi sungah zong Paul pen thugen siam ahih cianga pawlkhat in pakta in a kei Paul tawh kipawl ning, Paul pawl hi ning. Pawlkhat ten Apollos tawh, Apollos deih zong hi ci ahi zong. Pawlkhat in a ko Peter pawl hi ung ci ahi zong a. Tua ahih maninah Korintu pawlpi sungah kisutuah a tuamtuam, thu tuamtuam hong lut inah kilemna om lo inah kipumkhatna om thei nawn lo. In tua a cite zong amau siamna, amau pilna a nei peuhmah lo inah mi siamna kisialhpih cinah a na gen. Tua hi e lauhuai penpen maw. Nidang ka inn lak sanggamte khat inah, ka pute pen ai pil, bia pil hi ve aw cinah amah bel bangmah hi lo in mi lakah gen kan gal zel inah ken khat vei tai e. Gen nawn kei uh. Na pu pil le nang tawh bangmah kisai lo hi. Nang na pil kei le nang a bangmah kimang lo ding hi teh ka ci e ve. Khat veivei en pute khong peuh suang ka cih ciang suan loh ding bel hi kei na, a yanga tua tawh na khat in ka pute pen tua nam hi ve aw, tua dan siam hi ve aw. Korea om lai dong lawmte khat tua dan mah a pu pen guitar siam mahmah khat ahih cianga amah bel la dong sa thei mawh kei e. A yanga a sak cianga a sak zah sanga tua khong peuh kisial a gen nuam in, tua khong pen na hi khol lo. Tua ahih cianga mi khat tungah muhna tawh kisialh ding. Hiah Paul in a gen, mi siam, midangte siamna kisialhpih ken, nangmah a thupi hi teh cih a gen nopna. Tua maninah nang Paul pawl cinah a dangte simmawh bawl ding hi peuhmah lo hi. Apollos pawl cinah a tua na khatte simmawh bawl ding hi lo. Peter pawl cia tua dana ei pawlpi bek thupi hi cia tua cih ding hi peuhmah lo hi cinah Paul in a na gen ahi. Tua maninah tua dana pawl deidanna omte pen Pasian lungsim hi lo a, Pasian deih hi lo hi cih hih lai-ah Paul in a na gen ciatna. Tua banga a deidante pen dena i gen a neu khatna panin a simsuk tun lina ngana nawine naupang bang. Tua maninah ngaihsutna picing nai lo cihna hi mawkin nakpi taka an tak vak ding a kisam lai ahi zawkna tuninah Paul i thuhilhna tungtawninah a kihanthawn kik hi hang. Tua maninah tua Paul lungsim neihna cihte pen nawine nau bang a bang ahihna thu hiah Paul inah tel ciantakinah na kigen hi. A neu thumna bangci gen hiam cihleh, leitung lungsim deihna bangin gamta lai na hih manun upna sungah naungek a bang ahi lai na hi uh hi, ci ngiat ahi ve. Tua maninah i leitung lungsim neihna ve, dena i gente khempeuh, tua leitung lungsimte i beisak kei a leh hi thei lo. Tua maninah dena i simna masa sungah i et banginah a pilna suah nop leh a hai suak phun un ci ahi ve. Tua Paul i a gen pen bang hiam cihleh, hih leitung nate bangmah a mat loh lam i tel ding a cihna ahi ve. Naupang khat kiangah hiah sum 100 lai, Peter om hia, koi a om? 100 lai tawh moh khat tawh koih leng koi hong tel tam? 100 lai tawh delh lo dinah, moh hong delh dinah, tua i candy te khong koihsak le hang, tua tel lian ding ahi ve. Ei muhna bang ci? Nang hi lecin kei leng 100 lai dawm ding ci dih ven. A yang amah in tua 100 lai thupinna le tua amah i candy, amah i lunglutna kibang lo ahih ciangah, tua maninah Paul in a gen nop pen hih lai-ah leitung nate in i thupisak luat tak ciangin Pasian a pen kipampaih inah, tua maninah a hai suak phun un a cih pen Paul zong a hai a suak takpi ahi ve. Tua maninah a thu gengen cianginah, en, a siampi lian pen pa inah, Paul aw, na pil sinsin na teng tawh a hai hi ta teh, ci takpi ahi ve. Min a hai a hong muh zah dong dinga Pasian thu sungah i kidiah kei a le maw, nawine naupang a kibangbang ding hi den kei. Topa sungah i lungkim zawh kei a leh, Topa thu ah i lungkim zawh kei a leh, leitung thute ah a tuamtuam a hong paipai ding, leitung sum le pai a delh ni ci leng maw, phak zawh loh ding. Leitungah a pil pen a, a kigen lakah kihel, ei khuapihte, ci-in ah, ei kei dong khat vei dong dak ngei keng in ah, Bill Gates bang, cingta e cia nuamtaka om hi peuhmah lo. A kum zong bel retire hun hi mahmah ta. A yang tun, aman project pi khong nei lai ve maw. Tun tua 666, 666 a kipan ding hong amah hi kha ding cia pawlkhat in a na gen khol pawlkhat bang om liang. Bang ci le tua chip te bawl ding, tua i coronavirus tungtawn a nangawn a pan a tuamtuam sum zatna khong pen lauhuai hi. Tua pan a zong virus kiku thei cia cianga sum kul nawn lo a, hi sungah i khut sungah ai zongin i tala ai zongin koi teng hiam khat a koih dina tua pen kibiau le tit ci dina tua pen sum zatnate a vek a i si sung i sa sungah koih zah dong dinga ka cih nopna hauhna, leitung hauhna zong ni na delh ni ci leng cikmah hun ina pha zo ngei lo ding. Ei pilna, ei siamnate bangzah ta i nei zong ina ci ni maw. Tua ahih manin ah tuate delh leng pen tuate ah crazy toto, crazy toto dina a hianga Topa pen a kinuaisiah, a kinuaisiah. A hiangah dena i gen mah bangin ah Pasian sungah mipil i cihte pen leitung nate pen a thupi lohna tel semsem. Dena i gen mah bangin ah tu laitak inn lamah a si tam mahmah. A ken theih uh bangmah om lo ding. Dena Sia Langin gen ina, Sia Do Suan Mung bang, kei bang tam muh ngei khol keng. A Yangon a sang a neih bel theihna building pi khat nei ce ve. Ai ma ya le Sia Lang. Mek ci a sang pen. Oh, a sang min dong thei nawn keng e. Ci mai ni, ka cih cianga tua khong nei kei, a dena ci bang mi dong huh ziazia mah in. A sih ciangin a mawtaw khong kei a na khat khong a kipua thei lo ai ve. Khat vei kui tu kua ia maw khat ina mawtaw a hoih mahmah khat tawh a kiphum khawm misi khat om ai ve. Leitungah a minthang mahmah. A phum suakpi le, a phum suak takpi le zong bel om om lai ven cin maw. A yang ina i Kawlgam lam a bat le pawlkhat ina to nuam kituh lai ven cin maw. Inn lam khong a misi khong om ciang a hau piante khong om le a zana na kiluh khong om ai ve. Bang ci le a khamkhi khong, nai hoih ci khong, a bulhsak khong a na khat le a en giaugiau pawlkhat ina a zana a na phau ina. Ka cih cianga leitung nate pen vantungah a kipua thei peuhmah hi lo. Kawlte i pau a ciaptehna pen si cih pen amau bawa da ba duh ku piaung di ci se ve. Nuntakna dangah kilaih hi cia gen ina tua pen a man mahmah hi ve. I nature, i hihna bangmah kisai nawn lo. Tua hi lian. Tua ahih manin ah vantung a tungte ahi zongin, hell sung a tungte ahi zongin ei tawh hong kizom peuhmah lo ding. Gentehna mangmah dang na khat cih khong dong dawi khemna mah hi lel in. I sihna in ah hong khenkhiat ciangin ah leitung nate pen a kinusia dildel ahi a. Tua ahih manin ah i nasepnate, dena i gen mah bangin ah Topa thusit ni hong check ni tak ciangin ah ka laisai, hih pen thupi, hih pen thupi ei. Ei ate a thupi, Topa deih a suah ding pen nakpi tak a thupi mahmah hi cih pen tuni-in ah Paul i thugenna tungtawnin ah, Paul i hilhna tungtawnin ah a gen nuam hi hang. Tua manin ah Paul in kei nasep pen khaici tuh hi veng aw ci pah lian ahi ve. Aman nasepna tel lua. I nasepna i tel ding kisam mahmah. Kei nasep bang ding hiam, kei sep ding bang hiam cih pen i tel ding. Apollos ahih leh tuibuak hi ci pah lian. Apollos a sep pen amah tuibuak. Na khaici tuh hoih kei e cih zong phun se kul lo. Amah tuibuak i ciang sem ding hi leh amah i a na khatna a tuibuak a khaici kituh ei cihna le a buak ding. Amah nasepna sem ding. Tua manin ah Paul in ah ko nasepte pen a kizakim hi ci-a a na genna. Tua manin ah Pasian nasepna sungah tua za lian deuh, tua za kha gol deuh, neu deuh cih om peuhmah lo hi, ute naute. Pasian nasepna sungah tua dan a i muh lai leh leitung mitmuh tawh a mu hi a, tua pen nawi ne naupang a bang upna ah, upna cih ding zong hi lo liang hi lo, upna sungah zong tung zong nai lo ding suak ding. Leitung nuntakna tawh Jesu pen theisam in i khuak ciang tawh thei in i nuntakna nuntakpih loh nuntakna nawi nena hi pan. Tua manin ah Topa sungah i nuntak ciangin ah, aw, tuate bangmah hi kei ve e maw ci-in ah Paul in a theih banga hong kitel ding. Tua ciangin ah a thupisak pen bang hiam cih leh tua khaici hong posak a, hong khangsak, hong gahsak, hong palhsak a thupi hi ve aw ci-in ah Paul in a teci panna pen tuni-in ah Korintu pawlpite tung bekah a gen hi loin, HZBC gam sungah om pawlpi khempeuh a diakdiakin ah tua ma a gen suak ei ciangin ah ei ZACC pawlpi a dingin ah tuni-in ah Topa hong hopihna hi. Topa nasepna sungah i vekpi in ah a kikim hi hang, a sem a bawl khawm hi hang, a tuibuak om, a khaitu om, ko inn bang pai leh a suang haih zong om pawlkhat om ding, a leito pawlkhat om ding, a nin teng kaikhawm. Kei bang in huan ka bawlna ah lei bang ka tawhtawh leh thuk thuk tawh suang to ngei kai hang a, a to zong hi tham keng na. In nin teng om ei ciang nin teng pen a mawk paih ding pen pah maisa kai ciang a, tua nin teng pen tua hawguam a gol a koih in a, tua sungah a nuai lamah phah suk in a, pawlkhat munte niam veve lai ei ciang a tua dan a hi in a, tua sungah suang teng haih khian, suang teng bel bangmah kimang khol lo cin in a, tua ei ciang a inn pam teng a koih in. Tuate mang dan ei a, amau bel inn hah khong kin lo hiam thei khong hang in a, inn pang khong a, lopa khong kah le amau deih zaw lai in ken deih lo ei kai ciang a, tua le a pang a teng lakhia in ci khong. In Pasian nasepna cih zong tua dan mah a, ei sep theihna tantan pan a kuamah in hong phawk kha kei le zong phamawh lo. Topa dingin ah a sem, Topa tawh na kizopna, i kizopna a man nak leh Topa in ah, aw, hih pa nasep thupi ei ci-a hong ciaptehsak ding a, tua nasepna pen mei tawh kizet ni ciangin ah a kang lo, a manpha, kham, ngun bang, suang manpha bang hi ding hi cih pen tuni-in ah tha a kipia nuam hi hang. Tua ahih manin ah hiah Paul in, Paul, Apollos, Peter cihte ahih leh leitung nuntakna, sihna, tuhun le mailam hun cihte a kipan na khempeuh nomau a ahi. Korintu pawlpite tungah a na genna, kote ka hih uh leh na khat bang hi bek lel hi ung. Note zak theih nadinga a paupau dinga Pasian in hong koih hi. Tun i na khat loh man hi a maw? Dena a sun a, tu zingsang lamah ka ngaihsut, a bang hanga Pasian in mel lak thei lo hiam? Nunga Sunday school te camp ah pai lai a gen a, Pasian pen omnipotent, a na khempeuh a hat penpen a hih theih loh nei lo maw? Omnipresent, a koi mah peuh ah om thei. Omniscience ci-in ah hih theih loh a nei lo Pasian hi-in ah, bang hang amah a mel lak thei lo hiam? Ngaihsunsun kai ve. Lak nuam le lak thei lua hi ve. Lak nuam le lak thei lua. Pasian in kul a sak leh a hong lak ding hi a, kul a sak khol kei leh hong lak lo ding hi. Tua manin ah sumhaupa le Lazarus a sih khit ciangin a kihona ah sumhaupa in ah, Abraham kiangah, ka sanggamte nga tak om lai ve aw, va hilhsak in. Hih Lazarus tho kik hen la pai leh amau um ding ve aw, ci a gen. Abraham in, Pasian in a sep dinga a sawl mi tampi tak, kamsang tampi tak om hi. Tuate genna om peuh hen. Tuate gen a up zawh kei leh hih Lazarus a pai a thawhkik hangin um tuan lo ding hi, ci-in ah na na gen. Tua manin ah Pasian in a nasemte pen a mawk koih lo-in ah, amah melpua a, a nasem dinga a na kikoih hi a, a yang leitung mite in ah i tel zo kei a, amah zong bangmah hi kei e, i cih theih zelna pen tua hi pah lel. Tua ahih manin ah ute naute, tuni-in ah Paul in ah, Apollo, Peter cihte pen note a dingah kipia hi. Pasian nasem dinga a om khempeuh pen Pasian in na khat bangin ah a thu um mite a ding, a thu um nai lo mi tampi takte a dingin ah Pasian in a na koih a. Tua manin ah Pasian nasem ci-in ah a tuamtuam in ah kikhen a, pawlkhat missionary in ah pai a, pawlkhat evangelist in ah pai a, pawlkhat pawlpi sung mah a sem, deacon a sem, a tuamtuam, ei sepna a tuamtuam tek hi-in ah, tuate pen Pasian lim a lak dinga Topa'n hong na koih a na hi hi e. Nang zong na vengpa a dinga Topa lim a muh theih nadinga Topa'n hong koih ahihna hiah Paul in a gen nuam ahi hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah a tawpna ah bang gen hiam cih leh, note pen Khazih a na hi uh a, Khazih pen Pasian a, hih pen a khupna hi ta. Note cih ciangin ah aman Korintu pawlpite kiang gen. Tua manin ah note khempeuh pen Paul a zong hi kei e, Apollos a zong hi kei e, Peter a zong hi kei e. Khazih, hiah Jesu cih zong a nawn lo, Christ ci-in ah Khazih cih pen Pasian i min, ahih kei leh Pasian i pahtawina a piakna, Christ cih pen leitungah om thei ngei lo ding, Israel-te in ah a lametmet uh Messiah a cihna hi a, note pen Khazih a hi a, Khazih pen Pasian a. Tua manin ah a huampi in ah gen leng, eite khempeuh Pasian a ahi ci-in ah a na genna hi. Tua manin ute naute, tuni-in Pasian nasepna sungah i sepnate, i hawmthawh theihna, ahih kei leh bel i nasepna a picing nai lo cih pen hong phawksak nuam hi. Topa aw, nang a dingin ka sep tawm lai hi na cih theihna ahih kei leh, aw lai sai, tua pen leitung lungsim a nei lai. Nang a dinga selfish, kei a ding, kei a ding ci a hi na, Topa dinga i sep zawh kei a leh Pasian a i hih lam a tel nai lo hi zaw hi hang. Tua manin ah Pasian a dingin ah tha sial lo in ah sem ding. Tua sungah den a Paul te, Apollos, Peter te in ah kei no a ding hi ve aw ci-in ah a na genna, Korintu pawlpite tungah, kote pen no a ding hi ci-a a kipiak zah bangin ah Pasian a dingin ah a nungtate hi ding hi hang. Tua kipiakkhiatna in ah, Roma a lian 12 a neu 1-na, a hing biakpiakna a cih pen tua living sacrifice cih pen a hingtanga Topa a dingin ah sepkhiatna, bawlkhiatna, piakkhiatna, tuate pen Pasian mai-ah a limci mahmah biakpiakna ahihna thu hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah leitungah i nasepnate Paul in a gen mah bangin, kote nasepna bangmah hi lo hi, thupi lo hi, ahi hangin ah a thupi penpen hong khangsak Pasian a thupi hi ci-in ah a na genna, teci panna. Tua ahih manin ah a khangsakpa Pasian, a khangsak Pasian a thupi penpen ahihna tuni-in ah phawkin, nisim i nuntakna, i kalsuanna ah Topa'n hong khangsak ding hi cih pen lametna a nei bek tham lo in ah, tua Topa khansakna tungtawn in ah a nungta, Topa minthangsak, Topa gam a zaisak mimal kim i hih nadingin ah Topa in ah mimal kim thupha hong pia ta hen.